I'm here your guy. I'm single, but am I single? We don't know, tell us. I don't know too. Yes, Jim ni aje? Kupoa sana. Kwanza bro, Niko fiti sana. long time. Long time bana. But leo tumepatana hapa kwa show moja amazing sana. Eh, umeperform. Leo mimi nimekuwa na night nyingine amazing sana kuliko last time by the way. Kweli? Walai. Leo umekula nini mtu wangu? Ni kama niliamka vizuri leo. Ehe. Lakini ndio mkali kwa kare. Anomo kali. Yes, kwa show leo una celebrate aje? Kwa amazing. Hata sikuwa na expect watu ni, wa, ni wengi hivyo. Juu walikuwa wamewekewa 500. Lakini bado na wao hicho leo. Na watawa ya. So, eh, show imekuwa Nairobi. Uko Nairobi au umetoka Kisii kuja kuperform Nairobi? Nimekuja Nairobi leo. Nimefika hata saa hii kwanza na kuperform. Eh, sijui nimetoa wapi energy, nilikuwa nimeboeka vibaya sana. Ehe. Eh, But, but show imekuwa amazing. eh, imekuwa big. Yes, nilikuwa pale kwa show maswali yamejaa pale kwa show. Eh, bana, wamenipea kama 20 bob, niko na mingi sana. So wamekujenga kwa kitu. Yeah, yeah. Eh, nimecheki kwa show kwa hiyo imekunice sana leo. Imeni nice kuliko zote hata. Ehe. Ehe. Rangi ya stage eh, ni time gani ulijibamba zaidi? Time ya hii ngoma ya ngoma ya karaocha. Watu wanapenda hiyo ngoma ni kama nafaa nirudi ni nirudie vizuri tena. Hapo. Inafaa urudie vizuri. Eh, Hiyo ngoma ni noma. Watu wanaipenda na napenda venye watu wanaipenda. Eh, eh, najua pale usiwa pale Chisho. Eh, unaweza kwanza ambia about Chisho cha Usi. Chisho cha Usi. Chisho cha Usi ne chingiya chire lakini chiringiya mune chiaga. Abantu bara baraba yakobwa abagusi. Lakini tenda kwa abagusi nababe singechongo cha bari lakini mbali bayamona una aombe twa wa 40 40 ngo chikorere ndanya rambo 4 million. Wale 44 million. Eh, what do you think ya kwa make a difference kati ya mashabiki wa Nairobi, mashabiki wa Nairobi na mashabiki wa Gusii? mashabiki ana Nairobi are very true. Ayeke maene mono agwesokia ase ubonge naenda akworaki unajua ushaifeel ushaiona watu wengi lakini hakuna ni kama hakuna watu but hapo kuna watu wengi na wote wana make impact wanakuwa kwa ruwanchani Wao wao wako uwanjani sana. watu uwanjani sana Mimi kama shabiki wa Gusii na coach video na coach kabisa. Ugoro uwanjani ule uwanjani Yes, kwa show itakuwa peke yako. Kumekuwa na wasanii wengine wameperform pale. Eh, na tumekuwa tumekuwa tukifanya collab by the way, lakini so far team eh tunakora collab apart from Lake T. Tunakora collab na Musbat. Why why? Eh, I'm not used to guys no no lakini watu kwa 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 sisi ni nani yani ngoma ratinga nje kuvuta na wewe sikite Kana wapo tei. nchengore abasani abasike n'abange babo leo customer babo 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 Pakistan once out of now as time goes by ubwo muziki turi kwera kila rutuko anenge chalakara ndi makiro muntu Asi chipromote nechivetogaiza variskari ngira abatei kura sesho ya lero. mwabanga chisho bune chichiro very correct in fact esho lero n'abanga bosongo asakuri ku big boss esho hekaga chichifani cyane bobe sene chombo toitabe tokotwakana kero wakora esho akana musani and mu respect sawa I got very correct very very correct I think what no no safe I mean no safe Ane safe pi. Wa yo peke yake kuira. Ani musani wachire wa perform alafu mara kwanga wakana ngiye peke yake. kocha yaroche kuya manager aroche kani arocha ya ndibabo kwa mwe wanijibia toncha turumu kani mistai Ingawa watu kidogo chai. ocha kocha abasani maze bakocha baranje baba prisinda barumba ariko ba mystery abasani begira baba mystery ncho kwanya wale And do you think team I'm not musani wa na abasani bande abasani wenzangu kuchiza moja usi mumaite kujiongea vizuri kunegotiate vizuri na get agreement before mwende perform kwa show. huwa nikifika location natakanga the balance when in this stage so eh, nikifikanga eh, expressway huwa napatanga message yangu hata siulizi mtu that's why I'm telling you na narudia maorganizer wa Songo try this thing out kabenga abantu bari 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 straight akana umusani ari wese nasarira ala Yes, ya tuko moja usi kuchiza Nairobi. omuntu akurangire kesho kwamwana eri. Kwa maana you almost half a million alafu totete gogoakana 50,000 chieka 50,000 out of 500k. 50,000 chieka. Ah, obuya. By the gym, nobwate red card. Timbwate red card lakini chibesa nchire ntabwate. Tobwate card chibesa chire otabwate. Chibesa chinyinge pi bakabenya from our show, nirenga? Chinyinge pi. Eh, oh, performance eyemo 70k. 70,000. Echibesa chire okwanya konyora? Chinke pi. 5k. Omonto naro omonto 5k ekero nare gochakera omosiki, agamba kane 5000 naende 5000 gocha, agantebia ng'a kane ebill. Gaki. Ah, ere obe sana. So far, manya, obakanire 5k, alafu okane ebill. Chiko, chi, okoirana kabisa tayo. Ah, mbona, mbona. Hiyo ni mbaya sana. So so far Jim, by the time atera once reach hit. Once reach hit. Thank you bro. What are you want to sana? Oh na na eh. Oh na na eh. Oh na ogatara okuya sana. Omwana gosumeri buna Yesu. Omwana bwanche tojimunizo wewe wewe. Ogatara kwa wanjite senti motere tenango yao, osinge to chitagotero. Ani omwana bwanche tojimunizo ngwanche tusongeje kombwate. Ori mwana ogotera gose ogotera. Omwana onde onde omuya iga agotereri. Toraba torang'ea gotera mwana ogo gose torakiri. Tobwati mwana. Omwana omwana gose. Oyo oyo tobwati mwana. Tobwati mwana. Aya, tiramanya mtazamaji mwana kigwarengere lakini omwana twakwanera. So Jim, eh ndio tumeshono abasani batatu apart from Kimunizo. Abasani batatu kusi otambwete sana. Abo ntambwete. Eh. Ntambwete kera omonto eh, kera omosani in fact tanya kotaete kaba omosani nonya torare omosani kaba omosani otere bado ngogotambua onye gogotera buya. In short, I like everyone. Nanchete kera omonto. Wanjete kera omonto. Naende ngocha kowaka inde na kera omonto. Okire omonto ngwakire nere. Sahi ase omosiki gusii nore na Jimunizo. Oche omosiki gusii okire sahi. Ore gari, otigaire ase nigo ika America bono. Otigaire America. Otigaire America oko ongirete Dubai, ore na America mbete ongire. Mbatige iga makore ebinto birabatware. Igo bire twisipanda America gwatire omosiki ase Ah, tingotiga muziki. Ah, tingotiga muziki. Unajua muziki mimi naimba hata kama hamko ngotera mpaka aliande anare mutana koigu ngotera sana so I can't stop singing bwana it's my thing Ngiyo njitemona about your music. Usajye utemona kana ngotera ngiyo njitemona. Nanche tugeko ase omotera ngorika ogotera nagotera na abanto bagwancha Abantu bagwancha. Imagine, imagine egento ekio okorangerera egento kwa abanto bancha Ganye genius. Ekitu yani na kigegongo. I know mo sharp sana. Eh, your latest song Moteto na Dimesh. You know about that song. It's a banger. Hiyo ngoma ni hit. Mimi kwanza hiyo ngoma nilikuwa naitambua before nyinyi. Eh, ndanongi. Hiyo ni noma sana. Ah, kana gũturimo gateruku musupport musanii oyu bere next time achabe igora aribu na inche. Achabe igora aribu naye. Your last message which fans baongerie. Banchete kegima endelea gusupport omwisi omotambe togo movement. Ya mwisho. Nase abasubati bari abato pesa ladies, your message to ladies. Oh, ladies, I'm here your guy. I'm single, but am I single? We don't know. Tell us. I don't know too. I don't know. Lakini ladies, mo support nje no monto ino banchete kabisa. Asante sana. Asante sana Jim. Thank you.